Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Walaupun agak terlambat karena ada sedikit masalah teknikal internet. Namun demikian Allah beri kita taufik untuk dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini. Walaupun terlambat lebih kurang 15 minit. Pelajaran kita pada hari ini, satu topik yang cukup menarik, yaitu Nabi Isa berlepas diri daripada tuduhan kaumnya. Nabi Isa berlepas diri daripada tuduhan kaumnya. Apakah tuduhan kaumnya terhadap Nabi Isa? Mari kita bahas bersama. Pembahasan kita ini berdasarkan ayat 116 hingga ayat 120 dari surat Al-Maidah. 116 hingga ayat 120 dari surat Al-Maidah. Ayatnya dan terjemahan harfiahnya kita tangguhkan sebab nanti akan mendatang kembali. Langsung saja kepada tafsiran ayat. Setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada ayat-ayat terdahulu, setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada ayat-ayat terdahulu tentang nikmat-nikmat yang telah dianugerahkannya kepada Nabi Isa dan kaumnya, untuk menunjukkan bahawa Isa itu adalah hambanya, Isa adalah hamba Allah, maka dalam ayat berikutnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan lagi bahawa Isa alaihi salam benar-benar hambanya, yaitu dengan menerangkan bahawa pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala akan menanyakan kepada Nabi Isa. Apa pertanyaan Allah kepada Isa? Apakah benar engkau, wahai Isa, menyatakan dirimu dan ibumu Maryam sebagai Tuhan selain Allah di hadapan kaummu? Itu pertanyaan Allah kepada Isa nanti di akhirat. Ini bagus sekali kalau orang-orang Kristian Nasrani tahu kisah ini. Dan menurut kita umat Islam, semua kisah dalam Quran adalah benar belaka. Ini ayatnya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Al-Quran adalah muhaimin. Walaupun Al-Muhaimin itu salah satu daripada nama Allah, Al-Quran juga disifati oleh Allah sebagai muhaimin, iaitu kayu pengukur, standard
Maknanya segala yang Allah ceritakan dalam Quran itulah dia yang benar dan membenarkan kitab-kitab terdahulu. Oleh sebab itu, apabila kenyataan Yahudi atau Nasrani kononnya begini dan begitu ternyata bercanggah dengan statement Al-Quran, yang benar adalah statement Al-Quran. Bahwa kenyataan Yahudi kononnya Uzair anak Tuhan, kenyataan Nasrani bahwa Isa itu adalah Tuhan atau anak Tuhan adalah sangat bercanggah. Semua itu adalah palsu. Ini ayat ini menguatkan lagi. Nabi Isa nanti di akhirat Allah akan tanya, betulkah wahai Isa, engkau pernah mengatakan bahwa dirimu dan ibumu Maryam itu Tuhan selain Allah? Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Terjemahan harfiah. Dan ingatlah ketika Allah berfirman, Hai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku dua orang Tuhan selain Allah? Isa menjawab, Maha suci engkau, tidaklah patut bagiku mengatakan apa yang bukan hakku mengatakannya. Jika aku pernah mengatakan, maka tentulah engkau mengetahui apa yang ada pada diriku, dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada diri engkau, ya Allah. Sesungguhnya engkau maha mengetahui perkara yang gaib-gaib. Okey, itu dia terjemahan harfiah. Sekarang tafsirannya. Menurut Imam Al-Qurtubi, dalam kitab tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran, apa kata Imam Al-Qurtubi? Para mufassirin, iaitu ulama tafsir, berbeza pendapat tentang bilakah pertanyaan tersebut diajukan oleh Allah kepada Isa alaihi salam. Bila? Qatadah dan Ibnu Juraij berkata, menurut Qatadah dan Ibnu Juraij, apa kata mereka? Menurut jumhur mufassirin, majoriti ulama tafsir mengatakan pertanyaan Allah itu diajukan kepada Nabi Isa alaihi salam pada hari kiamat. Ini satu pandangan. Sedangkan ulama tafsir lainnya yang bernama As-Suda dan Al-Qutrub, mereka berdua pula berkata, ketika Nabi Isa, pertanyaan Allah ini diajukan oleh Allah kepada Isa ketika Isa diangkat ke langit. Ada dua pendapat. Namun dalam hal ini, pendapat jumhur, majoriti yang lebih kuat, yaitu pertanyaan itu akan diajukan oleh Allah di akhirat nanti. Okey. Itu pendapat. Pokoknya Isa pernah ditanya. Selanjutnya Imam Al-Qurtubi menambah, para mufassirin juga berbeza pendapat
tentang maksud pertanyaan tersebut. Mufassirin, ulama tafsir juga berbeza pendapat. Bukan saja bila ketikanya, timingnya pertanyaan itu diajukan oleh Allah, kita dah sebut tadi, pendapat yang lebih kuat, pertanyaan itu diajukan oleh Allah kepada Isa nanti pada hari kiamat. Dan yang kedua, apa motifnya? Apa matlamatnya Allah tanya kepada Isa? Setiap pertanyaan dia ada membawa makna tersirat. Nah, dalam hal ini, pendapat pertama mengatakan Allah bertanya demikian sebagai penghinaan. Yang dalam istilah tafsir, taubih. Taubih, Allah ingin menghina kepada sesiapa yang mendakwa demikian. Mendakwa kononnya Isa anak Tuhan atau Tuhan atau Maryam itu Tuhan, Allah ingin menghina. Ini yang disebut dalam ilmu tafsir disebut dengan al-istifham lit-taubih. Allah bertanya karena ingin menghina. Ustaz buat contoh. Di antara pertanyaan bertujuan untuk menghina, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Allah tanya dalam surat Ar-Ra'd. Apakah sama antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Allah bertanya. Allah bukan tak tahu jawabannya. Apa motifnya Allah bertanya? Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Dengan bahasa lain, apakah sama orang berilmu dengan orang yang jahil? Kata ulama tafsir. Selain maknanya membawa makna, selain membawa makna lil inkar, selain membawa makna lil inkar, selain membawa makna lil inkar maknanya untuk mengingkari, untuk menafikan. Bila al-istifham lil inkar, maknanya jawabnya tidak sama. Itu ingkar. Antara orang berilmu dengan orang yang jahil tidak sama. Itu istifham lil inkar. Dan kata ulama tafsir lain pula, dia juga membawa makna al-istifham lit-taubih. Lit-taubih maknanya pertanyaan itu untuk menyatakan Allah ingin menghinakan orang yang tak suka cari ilmu. Jadi berbalik dalam hal ini, pertanyaan Allah kepada Nabi Isa tadi, dia membawa makna lit-taubih, yaitu untuk menghina siapa yang mendakwa Isa atau Maryam itu Tuhan selain pada Allah. Allah ingin menghina. Sebagaimana penghinaan Allah kepada orang-orang Islam yang suka buat syirik. Okey, itu yang pertama. Menurut pendapat yang kedua pula, maksud pertanyaan itu adalah untuk memaklumkan. Maksud pertanyaan itu adalah untuk memaklumkan kaumnya telah berubah ajarannya setelah baginda alaihi salam diangkat ke langit. Mereka telah mendakwa apa yang Nabi Isa sendiri tidak pernah mengatakannya. Pertanyaan tersebut untuk memaklumkan bahawa
apa yang diyakini oleh orang Nasrani bahwa Isa itu anak Tuhan, dia membawa makna ajaran Isa telah mereka robah. Ini juga membawa makna kita umat Islam jangan coba-coba ubah ajaran yang telah dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita dengan sengaja mengubah, selain amal kita tidak akan diterima oleh Allah, juga akan membawa makna buruk padanya, atau dengan kata lain, kita tidak lagi beragama Islam sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jika dikatakan kaum Nasrani Kristian itu, jika dikatakan kaum Nasrani Kristian tidak pernah mendakwa Ibu Isa alaihi salam, yakni Maryam sebagai Tuhan, ini pertanyaan lain lagi. Mengapa Allah sebut, benarkah engkau hai Musa, benarkah engkau hai Isa pernah mengatakan, jadikanlah aku dan ibuku Maryam sebagai dua Tuhan selain daripada Allah? Timbul pertanyaan. Mengapa Allah tanya, pernahkah engkau mendakwa ibumu juga Tuhan? Padahal setahu kita, orang Nasrani Kristian tidak pernah mengatakan Maryam itu Tuhan. Nah, ini jawabannya. Cantik ulasan ulama tafsir. Kaum Nasrani, jika dikatakan kaum Nasrani tidak pernah mendakwa Ibu Isa, Maryam sebagai Tuhan, lalu mengapa dalam ayat ini dikatakan bahwa Isa alaihi salam telah berkata, jadikanlah aku dan ibuku dua Tuhan selain Allah? Ini jawabannya. Kaum Nasrani mendakwa bahwa Maryam tidak melahirkan manusia. Nasrani Kristian mendakwa bahwa Maryam tidak melahirkan manusia. Tetapi yang Maryam melahirkan itu adalah Tuhan. Sebab mereka mendakwa Isa itu Tuhan. Atau Isa itu anak Tuhan. Apakah implikasinya bila mendakwa bahwa Isa itu Tuhan? Ini memberi isyarat seolah-olah mereka mendakwa bahwa Maryam juga adalah Tuhan. Ini seolah-olah menunjukkan bahwa Isa juga adalah Tuhan sebab anak adalah sebahagian dari ibu. Anak adalah sebahagian daripada ibu. Anak kambing, maknya mesti kambing. Anak kerbau, ibunya, maknya juga mesti kerbau. Keluar rahim anak onta, mestilah maknya juga onta. Itu maksudnya. Cantik uraian ulama tafsir. Seolah-olah secara tidak langsung, apakah engkau mendakwa, jadikanlah aku dan ibuku Tuhan, dua Tuhan selain Allah? Kalau ditanya mengapa Allah tanya, Isa mengatakan ibunya juga Tuhan, itu jawabannya. Sebab menurut pandangan orang-orang Kristian, Isa itu Tuhan atau anak Tuhan yang dilahirkan oleh Maryam. Macam mana Isa dikatakan Tuhan kalau ibunya bukan Tuhan? Yes, itu dia. Macam mana dikatakan Isa itu Tuhan kalau ibunya bukan Tuhan? Macam contoh yang kita sebutkan tadi. Kalau keluar anak itik, ibunya juga itik.
Kalau keluar dari telur itu ayam, tentu telur itu keluar dari ibunya yang bernama ayam. Yes. Penjelasan ini semua kita tidak akan dapat melalui terjemah harfiah. Kita hanya boleh jumpa dalam terjemah maknawiyah atau tafsir. Okey. Pertanyaan Allah. Pertanyaan Allah itu dijawab oleh Nabi Isa alaihi salam dengan mendahulukan ungkapan subhanak. Begitu ditanya oleh Allah, Nabi Isa tidak langsung jawab. Tapi Nabi Isa awali dengan subhanak. Maha suci engkau ya Allah. Ungkapan ini membawa dua makna. Ungkapan ini membawa dua makna. Pertama sekali, sebagai pensucian, pelepasan Nabi Isa terhadap apa yang dinisbahkan atau disandarkan kepada dirinya sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Dia hendak mensucikan dulu. Sebab makna maha suci, subhanak, adalah maha suci. Mensucikan Allah dalam ilmu akidah hendaklah didahulukan daripada isbat. Semua kita ingat kalimat tauhid la ilaha illallah. Betul tak dia awali dengan la ilaha illallah. Penafian dulu. Maha suci engkau. Maaf, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kalimat tauhid la ilaha dahulu baru illallah. Sama betul, exactly dengan zikrullah subhanallah walhamdulillah. Maha suci engkau ya Allah dan segala puji milik engkau ya Allah. Maha suci membawa makna penafian. Nabi Isa ingin menafikan bahawa dia tidak sebagaimana tuduhan kaumnya. Pertama. Yang kedua, diawali dengan subhanak membawa makna sebagai adab, sebagai tanda merendahkan diri terhadapan Allah yang Maha Perkasa dan menyatakan rasa takutnya kepada siksaan Allah. Subhanak, Maha Suci engkau ya Allah daripada dakwaan tersebut. Kononnya aku dan ibuku Tuhan selain pada engkau. Itu rahasia mengapa diawali dengan subhanak. Kita sucikan dulu. Nafikan Allah dari segala kekurangan dan kecacatan. Itu sebabnya kata ulama akidah, bila kita jumpa seseorang yang kepalanya besar, jumpa seseorang sumbing, jumpa seseorang kudung tangannya atau kakinya, jangan dihina. Kita disuruh begitu melihat kekurangan yang ada pada orang itu, langsung mulut menyebut subhanak. Maha suci engkau ya Allah. Dia punya falsafah, maha suci engkau ya Allah daripada kecacatan seperti itu. Maha suci ya Allah engkau daripada kekurangan-kekurangan itu. Itu sebabnya Nabi galakkan bila kita naik lift, naik bukit, naik tangga, ucap Allahu Akbar. Sebab besar dan tinggi macam mana pun, semakin tinggi, namun Allah lagi besar. Itu sebabnya mulut hendaklah ketika mendaki menyebut Allahu Akbar, berbeza bila menurun. Menurun maknanya merendah. Nah, ketika itu mulut menyebut Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah dari segala kerendahan. Itu sebabnya kita pernah sebut, kurang sempurna kalau zikir itu di lidah saja, tapi tidak difahami maknanya. Oleh sebab itu, zikir lisan digabungkan dengan zikrul qalbi. Itu yang mantap. Okey, kita teruskan. Selanjutnya Isa alaihissalam sendiri menegaskan bahawa dia sendiri dan orang lain yang semisal dengannya
tidak berhak mengatakan sesuatu yang tidak patut bagi dirinya. Bukan Isa saja. Semua orang tidak patut mengatakan sesuatu tentang dirinya yang dia tidak layak terima. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita umatnya. Apa kata Nabi? La tutruni kama ataratin nasara ibnu Maryam. Innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa Rasul. Jangan kamu sanjung aku berlebih-lebihan, melampau-lampau. Kata Nabi, jangan kamu sanjung aku berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan Isa terhadap Maryam, sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian terhadap Isa. Innama ana Abdullah, aku adalah hamba Allah. Panggil saja ya Abdullah, wahai hamba Allah, atau ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wahai utusan Allah. Sebabnya kalau kita sanjung Nabi Muhammad berlebih-lebihan, sebenarnya Nabi tak suka. Nabi tak suka. Sebab Nabi merasa tidak berhak minta disanjung melebihi daripada hak Nabi. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, ketika turun ayat 56 Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Orang-orang beriman, bersalawatlah pada Nabi dan beri salamlah kepadanya. Seorang sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami umatmu disuruh oleh Allah dalam ayat itu agar bersalawat dan memberi salam kepada Tuhan. Tuhan telah ajar kami memberi salam kepada Tuhan. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Selamat sejahtera untukmu wahai Nabi. Tapi kami juga disuruh agar bersalawat. Kaifa nusalli alaik? Macam mana cara kami bersalawat padamu? Coba dengar. Yang diajar oleh Nabi. Qul, kamu katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Katakan saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tanpa menambah Sayyidina. Itu yang Nabi mau. Kita dah bahas dah. Penambahan sana sini, penambahan dasar sana sini. Karena menyanjung Nabi alaihi salatu wassalam. Ringkasnya masih boleh. Kalau itu sebagai tanda penghormatan. Sebagaimana kisah Abu Bakar menjadi imam, pengganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu Nabi datang, Nabi suruh teruskan, Abu Bakar tetap mundur sebagai penghormatan bahawa Nabi lebih layak untuk jadi imam. Kata ulama akidah, kalau sekedar itu tambahan Sayyidina masih tak mengapa lagi. Tapi kesimpulan yang dapat diambil bila kita berselawat ke atas Nabi tanpa Sayyidina, itu adalah lebih afdal. Apa sebab? Karena itu yang diajar oleh Nabi. Adapun penambahan Sayyidina, itu anggapan kita sebagai penghormatan. Penghormatan dengan suruhan. Suruhan Nabi hendaklah diutamakan. Okey, perkara itu kita telah bahas dulu. Itu sebabnya bila ada selawat, lalu ramai-ramai berdiri. Ketika berselawat, kononnya mendakwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang. Semuanya itu melampau-lampau yang tak pernah ada di dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Malahan tidak terlintas sedikit pun dalam fikiran Nabi Isa untuk mengatakan dirinya atau ibunya sebagai Tuhan selain Allah. Tak terlintas langsung. Apalagi sampai mengatakan, karena dia diutus kepada manusia untuk membimbing mereka ke jalan yang lurus, yakni agama tauhid. Sekiranya dia mengatakan bahwa dia Tuhan atau terlintas di dalam fikirannya, tentulah Allah mengetahuinya. Karena dia mengetahui apa yang tersembunyi. Lebih-lebih lagi yang nyata. Tersembunyi saja goresan hati Isa mendakwa dia Tuhan, Allah tahu. Apalagi kalau Isa itu sampai declare, membuat statement bahwa dirinya dan ibunya itu adalah dua Tuhan selain Allah. Lagilah Allah tahu. Karena dia mengetahui apa yang tersembunyi. Lebih-lebih lagi yang nyata. Sedangkan Isa alaihissalam tidak mengetahui yang gaib kecuali apa yang Allah wahyukan kepadanya. Sesungguhnya Allah mengetahui yang gaib. Coba tengok pembahasan tafsir. Sangat luas. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, jawaban Nabi Isa alaihissalam di atas. Jawaban Nabi Isa di atas. Apa kata Isa? Maha suci engkau ya Allah. Tidaklah patut bagiku mengatakan apa yang bukan hakku untuk mengatakannya. Jika aku pernah mengatakan, maka tentulah engkau mengetahui ya Allah apa yang ada pada diriku. Dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada diri engkau. Sesungguhnya engkau maha mengetahui perkara yang gaib-gaib. Itu jawaban Nabi Isa. Jawaban di atas mengandungi nilai adab yang sangat tinggi. Jawaban Nabi Isa seperti itu membawa nilai-nilai adab yang sangat tinggi. Kata ulama tafsir, Nabi Isa tidak jawab seperti ini. Apakah engkau mendakwa dirimu dan ibumu Tuhan selain aku? Nabi Isa tidak jawab seperti ini. Apa kata Nabi Isa? Lam aqul syai'an min dzalik. Aku tidak pernah mengatakan perkara itu sedikit pun ya Allah. Nabi tidak jawab direct macam itu. Rupanya ada rahasianya. Baginda awali dengan Subhanak, Maha suci engkau ya Allah. Sebagaimana jawaban para malaikat ketika Allah cabar. Pada ayat 31, 32. 31, 32 dari surat Al-Baqarah. Malaikat kan pernah menyatakan, untuk apa kau cipta makhluk di atas muka bumi sebagai khalifahmu yang kelak hanya akan membuat kerosakan di atas muka bumi. Sebab malaikat berpengalaman sebelum Adam duduk di bumi, malaikat sudah berpengalaman terhadap penduduk bumi pertama, iaitu jin, yang suka membuat pertumpahan darah dan kerosakan. Ini tertera pada ayat 30. Lalu Allah katakan pada penghujung ayat 30, Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu apa yang kamu tidak tahu, hai malaikat. Lalu Allah terus ciptakan Adam. Pada ayat 31, Allah hendak menunjukkan bahawa ada hikmah penciptaan Adam, hendak beritahu kepada malaikat yang mereka tidak tahu tentang future. Lalu apa Allah buat? Wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Lalu Allah ajar pada Adam semua nama-nama. Lalu Allah Subhanahu wa taala cabar malaikat. Ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Para malaikat, coba kamu sebut semua nama-nama yang aku telah ajar pada Adam. Jika dakwaanmu tadi itu kononnya mencipta Adam tidak ada gunanya, hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah di atas muka bumi. Sekiranya dakwaanmu benar, coba kamu sebut semua nama-nama yang aku telah ajar pada Adam.
Apa jawaban malaikat? Lagi-lagi mengandung makna adab. Subhanak, Maha suci Engkau ya Allah. La ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Engkau ya Allah. Manalah kami tahu sesuatu yang Engkau tidak ajar pada kami. Sebab Allah hanya ajar pada Adam, tidak ajar pada malaikat. Subhanak, diawali dengan subhanak, maknanya maha suci Engkau. Ini membawa makna adab dalam menjawab. Demikianlah lebih kurang rahasia mengapa jawaban Nabi Isa seperti itu. Nabi Isa tidak mengatakan, aku tidak pernah pun mengatakan perkara itu. Dia hanya menafikan pernah mengatakan sesuatu. Dia hanya menafikan pernah mengatakan sesuatu yang bercanggah dengan kedudukannya. Bahawa itu semua sesuatu yang mustahil boleh berlaku. Lalu dia mensucikan Allah dengan pensucian yang sempurna dengan mengembalikan ilmu segala-galanya kepada yang maha mengetahui segala perkara gaib. Itu rahasia diawali jawaban itu dengan subhanak. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta antar raqiba 'alaihim wa anta 'ala kulli syai'in syahid. Aku tidak pernah mengatakan kepada mereka, ya Allah, kecuali yang Engkau perintahkan kepadaku untuk mengatakannya, yaitu sembahlah Allah. Itu aku ada kata kepada kaumku, ya Allah. Hei kaum, sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhanmu, dan adalah aku menjadi saksi terhadap mereka selama aku berada di atas muka bersama mereka, di antara mereka. Aku jadi saksi selama aku berada bersama mereka. Maka setelah Engkau wafatkan aku, Engkaulah yang mengawasi mereka, dan Engkau adalah maha menyaksikan atas segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala mengisahkan ucapan Nabi Isa dalam ayat di atas. Apa kata Isa? Aku tidak mengatakan kepada mereka dalam hal akidah dan ibadah kecuali apa yang Engkau perintahkan saja, yaitu agar mereka menyembah Tuhanku dan Tuhan kamu, bahwa aku hanyalah seorang hamba kepada hamba-hamba Engkau seperti mereka. Aku menjadi saksi terhadap amalan mereka selama aku berada bersama mereka. Tetapi setelah Engkau angkat ke langit, Engkaulah yang mengawasi segala perbuatan dan ucapan mereka. Lihat, jawaban Isa penuh dengan adab. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, menurut jumhur mufassirin, makna wafat dalam ayat ini dengan makna wafatur rafi'i ila sama. Makna wafat, Ustaz ulang. Ya Allah, Engkau maha mengetahui. Aku jadi saksi selama aku bersama kaumku. Tetapi setelah Engkau wafatkan aku, keadaan kaumku hanya Engkaulah yang tahu. Mengapa ada perkataan wafat di sini? Bukankah wafat itu maknanya mati? Sedangkan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya keyakinan Isa belum mati. Mengapa Allah gunakan istilah setelah Engkau wafatkan aku? Nah, di sini. Di sinilah kita perlu kepada tafsiran.
Rupanya perkataan wafat dalam Al-Quran membawa 3 makna, membawa 3 tafsiran. Ada wafat dengan makna mati, dicabut nyawa. Ada wafat dengan makna tidur, mati sementara. Dan ada pula yang ketiga, wafat dengan makna diangkat ke langit. Nah, Nabi Isa ini yang ketiga ini. Ustaz ulangi. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata menurut jumhur mufassirin, makna wafat dalam ayat di atas dengan makna wafatur rafi'i ila sama, yaitu wafat mengangkatnya ke langit. Ini sesuai dengan firman Allah dalam ayat yang lain, yaitu surat Ali Imran ayat 55. Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka. Hai Isa, sesungguhnya aku mewafatkan kamu dan mengangkat kamu kepadaku. Ada istilah mengangkatkanmu kepadaku. Hasan Al-Basri, ini seorang ulama zaman silam, termasuk ulama tabi'in, sebab beliau hanya jumpa sahabat Nabi. Malah semasa kecil, beliau ditahnik, dibelah mulut oleh Umar ibn Khattab. Berselang hanya 3 tahun saja Hasan Al-Basri lahir, Umar mati dibunuh. Dan Umar yang tahnik sambil berdoa, jadikanlah baby Hasan Al-Basri ini orang yang mendalam ilmu agamanya, dan masukkanlah ya Allah rasa kasih sayang seluruh manusia terhadap baby ini. Itulah dia Hasan Al-Basri. Apa pandangan Hasan Al-Basri tentang perkataan wafat dalam Al-Quran? Kata beliau, wafat dalam Al-Quran mempunyai 3 makna. Yang pertama, wafatul maut, wafat dengan makna mati. Ini boleh kita lihat pada surat Az-Zumar ayat 42. Allahu yatawaffal anfus hina mautiha. Allah mematikan jiwa orang ketika matinya. Satu. Yang kedua, wafatun naum, wafat dengan makna tidur. Firman Allah, wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail. Dialah Allah yang telah mematikan kamu di waktu malam. Mati di sini dengan makna tidur. Lebih-lebih lagi bila kita lihat doa bangun tidur. Apa kita sebut? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku balik setelah tadi aku mati. Mati dengan makna tidur, yaitu mati sementara. Nah, yang ketiga, mati dalam Al-Quran dengan makna wafatur rafa', yaitu wafat dengan makna mengangkat. Sebagaimana firman Allah, Ya Isa inni mutawaffika, dalam ayat tadi. Wahai Isa, sesungguhnya aku telah mewafatkan kamu, mewafatkan dengan makna mengangkat kamu ke langit. Ali Imran ayat 55. Okey. Kita teruskan dengan ayat berikut. Apa kata Isa? Merayu kepada Allah. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jika engkau menyiksa mereka, ya Allah, jika engkau menyiksa mereka yang mendakwa aku ini adalah Tuhan, ibuku adalah Tuhan, lalu engkau layak menyiksa mereka. Cuma kata Isa, jika engkau menyiksa mereka yang telah berbuat syirik itu, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hamba engkau, ya Allah. Kau tidak siksa mereka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Dan jika engkau mengampuni mereka, sebaliknya engkau tidak siksa, tapi ampuni mereka yang telah berbuat syirik itu, maka sesungguhnya engkau yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Allahu Akbar. Cantiknya bahasa Nabi Isa alaihi salatu wassalam.
Dalam ayat ini Allah SWT menerangkan bahawa Nabi Isa alaihi salam menyerahkan sepenuhnya keputusan atas orang-orang Nasrani itu kepada Allah, dan beliau, yakni Nabi Isa, berlepas diri daripada bertanggungjawab atas perbuatan mereka. Ini yang Ustaz maksudkan dengan topik kita. Nabi Isa berlepas diri terhadap tuduhan kaumnya. Apa tuduhan kaumnya terhadap Isa? Kononnya Isa dan ibunya Maryam itu adalah dua Tuhan selain Allah. Kalau engkau hendak siksa mereka, mereka adalah hamba-hamba engkau, ya Allah. Tapi bila engkau ingin mengampunkan kesalahan-kesalahan mereka, engkau adalah maha bijaksana, ya Allah. Ini satu ungkapan yang sangat cantik. Dengan kata lain, Nabi Isa menyerahkan sepenuhnya kepada kuasa Allah. Terserah kepada Allah, hendak buat bagaimana. Karena beliau telah menyampaikan seruannya sesuai dengan perintah Allah. Dia tidak bertanggungjawab terhadap dakwaan atau tuduhan kaumnya. Pengajaran yang dapat kita ambil sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikuti Nabi Muhammad, jangan buat perkara baru. Sehari dua yang lalu Ustaz perkenalkan sunnah Nabi ada dua. Ada nama sunnah yang Nabi buat, itu namanya sunnah fi'liyah. Tolong ulang, sunnah fi'liyah. Sunnah yang Nabi buat. Ada pula sunnah Nabi yang namanya sunnah tarkiyah. Sunnah yang Nabi tinggalkan, yang Nabi tak buat. Pertama, sunnah fi'liyah. Sunnah yang Nabi buat. Yang kedua, sunnah tarkiyah. Sunnah yang Nabi tinggalkan, tidak buat. Kita barulah dikatakan ikut sunnah Nabi. Kita barulah dikategori sebagai pengikut sunnah Nabi. Kita kena buat apa yang Nabi suruh. Kita kena tinggalkan apa yang Nabi tidak buat. Itu sebabnya terjadi di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi buat, yang Nabi suruh tidak dibuat. Yang Nabi tinggalkan itu yang dia buat. Allahu Akbar. Ini prinsip ni. Semua Nabi macam itu. Nabi diutus untuk dijadikan teladan. Bukan rekomen manusia. Allah sendiri yang rekomen. Dalam Al-Quran ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu adalah contoh teladan yang terbaik untuk kamu, wahai umat akhir zaman. Allah menggunakan la lagi. La ta'kid. Qad lagi-lagi membawa makna ta'kid. Ta'kid maknanya confirm. Tanpa ragu. Sesungguhnya dan sesungguhnya Muhammad itu adalah role model, contoh teladan untuk kamu. Lalu kita tidak teladani. Barulah namanya menteladani Nabi. Yang Nabi suruh kita buat. Yang Nabi tinggalkan, kita tinggalkan. Berapa banyak umat Islam yang karena kedangkalan ilmu agamanya, Quran dan Sunnah, dia akhirnya buat apa yang Nabi tidak buat, apa yang Nabi suruh, justru dia tidak buat. Itu sebabnya Ustaz merasa perlu sangat tulis
beberapa kitab yang antara lain. Ini dia. Bahaya syirik. Nabi larang sangat bahaya syirik. Buku-buku macam ini, Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi buku Wirid Rasulullah, semuanya ada footnote di bawah. Riwayat siapa, derajatnya apa fadilatnya. Oleh sebab itu, pengetahuan kita tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi, hukumnya wajib. Wajib kita ketahui. Seberapa yang boleh? Seberapa yang boleh? Maaf, Ustaz ingin ambil sedikit pengajaran daripada ayat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibnu Katsir pula menambah, ayat ini mengandungi makna yang sangat agung. Ayat ini, jika engkau ingin azab mereka, ya Allah, mereka adalah hamba-hambamu. Jika engkau ingin mengampunkan mereka, engkau maha bijak, ya Allah. Komen Imam Ibnu Katsir, ayat ini mengandungi makna yang sangat agung dan berita yang sangat menakjubkan. Begitu komen Imam Ibnu Katsir. Tercantum di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengulangi ayat ini. Ini bukan Nabi Isa. Ucapan Nabi Isa itu diulang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita. Di dalam qiyamul lail beliau berkali-kali sehingga sampai subuh. Oh, begitu lama beliau ulang ayat ini. Tak tahu entah berapa puluh kali agaknya sampai ke subuh. Lalu Abu Dzar berkata, apa kata Abu Dzar Al-Ghifari, seorang sahabat Nabi? Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengapa beliau mengulangi ayat tersebut berkali-kali hingga subuh? Coba dengar jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni sa'altu Rabbi syafa'ah fa'ataniha wa hiya na'ilatun insyaallah man la yusyriku billahi syai'a. Ini dia jawaban Nabi. Kata Nabi, wahai Abu Dzar Al-Ghifari, mengapa aku ulang ayat itu berkali-kali hingga subuh? Karena sesungguhnya aku memohon syafaat kepada Tuhanku. Syafaat maknanya memberi pertolongan kepada umat yang berdosa. Begitu kasih sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Karena aku memohon syafaat kepada Allah untuk menolong hamba-hamba yang berdosa, terutama umatku. Lalu dia, yakni Allah Subhanahu wa taala, memberinya padaku. Lalu permintaanku agar aku diberi izin untuk memberi syafaat, memberi pertolongan kepada umat manusia yang berdosa, Allah Subhanahu wa taala terima. Ini yang di dalam ilmu akidah disebut dengan syafaat uzma, syafaat agung. Uzma dari kata azim, syafaat pertolongan yang agung. Yang tidak memiliki syafaat uzma ini di akhirat kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat itu akan diperolehi insya-Allah oleh orang-orang yang tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Nah, keizinan Allah kepadaku untuk memberi syafaat kepada orang yang berdosa dengan syarat agar asalkan orang yang engkau ingin beri syafaat dan tolong itu orang yang tidak
melakukan syirik. Apa sebab? Syarat syafaat ada dua. Ustaz selalu buat contoh A, B, C. C ini umat yang berdosa, memerlu pertolongan dari B. B ini yang memberi syafaat, iaitu Nabi Muhammad antara lain. Tetapi Nabi Muhammad tidak boleh tolong umat yang berdosa, B tidak boleh tolong kepada C, kecuali B telah mendapat izin dari A. A itu Allah. Sebagaimana ayatul kursi, man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Tak ada seorang pun yang dapat memberi syafaat di akhirat nanti tanpa izin dari Allah. Dan Nabi Muhammad telah dapat izin berdasarkan ayat hadis ini. Syarat yang kedua setelah Nabi Muhammad dapat izin, si yang layak mendapat syafaat dari Nabi Muhammad ada syaratnya. Dia mesti jadi orang yang diredai oleh Allah. Si mesti mendapat reda dari A. Sedangkan orang yang syirik tidak dapat reda dari A. Oleh sebab itu syirik penghalang seseorang daripada mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya dalam hidup ini, selagi hayat di kandung badan, buat sajalah perkara-perkara yang diredai oleh Allah. Allah hanya reda, Allah hanya reda pada orang yang taat padanya. Buatnya, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Dan bahaya sangat besar kepada anak yang durhaka pada mak bapak, yang tidak berbuat ihsan pada mak bapak, yang suka menyakitkan hati mak bapak. Apa kata Nabi? Ridallahi ala ridal walidain wa sakhatullahi ala sakhatil walidain. Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu, dan murka Allah kepadamu juga disebabkan karena murka ibu bapakmu padamu. Oleh sebab itu ibadat banyak macam mana pun, tapi tidak mendapat reda mak bapak, jangan haraplah. Sebab awak walaupun banyak ibadat tetap akan mendapat murka daripada Allah. Dan bila Allah murka, maknanya awak tidak layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya dalam satu hadis disebut, setelah aku diberi oleh Allah izin untuk memberi syafaat umat yang berdosa di padang mahsyar, dari sekian umat yang sekian banyak, aku pilih umatku dahulu. Beruntung tak jadi umat Muhammad. Beruntung. Tapi jangan lekas gembira, hadisnya belum selesai. Setelah aku pilih umatku dahulu untuk aku beri syafaat, aku pilih lagi dari kalangan umatku. Aku saring lagi, aku tapis lagi, aku seleksi lagi dari kalangan umatku. Umatku yang tidak berbuat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Al-Marari, kita berubah kepada ulama tafsir lain pula. Hadis ini menunjukkan dengan jelas dan nyata bahawa syafaat tidak akan diperolehi oleh orang-orang yang melakukan syirik. Allahu Akbar. Nah, sampai kita kepada ayat yang terakhir atau second last. Qala Allahu hadza yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an zalikal fawzul azim. Allah berfirman, ini adalah suatu hari yang bermanfaat bagi orang-orang yang benar kebenaran mereka. Bagi mereka syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah redha terhadapnya. Itulah keberuntungan yang paling besar. Imam Al-Maraghi berkata,
Dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa orang-orang yang benar as-sadiqun pada hari akhirat nanti akan berguna dan bermanfaat kebenaran mereka, sidquhum, yaitu tentang keimanan mereka benar, syahadat mereka, penyaksian benar, ucapan dan semua tindak tanduk mereka adalah benar. Kemudian Allah menjelaskan manfaat yang dimaksudkan ialah berupa syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka hidup kekal di dalamnya selama-lamanya sebagai ganjaran dari sisi Allah. Allah reda kepada mereka dan mereka juga merasa puas hati, reda dengan nikmat tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang yang layak mendapat redamu ini. Oh ya, minta maaf kalau Ustaz ada janji semalam hendak memasukkan doa ini di dalam Facebook. Ustaz terlupa. Ustaz baru masukkan doa syifa saja. Sudah ada di dalam Facebook doa syifa dengan terjemahan BM bahasa Malaysia, ada juga terjemahan dalam English. Insya-Allah tentang doa ini, bila ada syurga, bila ada ganjaran pahala, lalu kita minta agar Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita dalam golongan itu, Ustaz akan masukkan sebentar lagi insya-Allah. Insya-Allah. Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, ayat di atas membawa makna yauma yanfa'ul muwahhidina tauhiduhum, hari yang berguna tauhid mereka bagi orang-orang yang mentauhidkan Allah. Tauhid iaitu lawan dari syirik. Kalau syirik itu sangat berbahaya, tauhidlah yang paling berguna nanti di akhirat. Selanjutnya Syekh Al-Marari berkata, adapun maksud zalikal fawzul azim, itulah keberuntungan yang paling besar. Ialah nikmat yang bersifat jasmani dan rohani. Kedua-dua jenis nikmat tersebut mereka perolehi setelah terselamat daripada ketakutan huru-hara hari kiamat. Inilah kemenangan yang tiada tolok bandingannya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Apa kata Allah? Lillahi mulkus samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di dalamnya. Kepunyaan Allah. Semuanya, langit, bumi dan apa yang terdapat di antara keduanya. Dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allah Subhanahu Wa Taala menutup surat Al-Maidah ini dengan menyatakan bahawa hanyalah kepunyaan Allah sahaja segala kerajaan langit dan bumi beserta isinya. Itu sebabnya bila orang yang kita kasihi, ibu bapa meninggal dunia atau pasangan meninggal dunia, kita hanya boleh mengatakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua ini milik Allah. Bila yang ibunya ingin ambil, silakan. Sedih boleh, tapi isteri kita, suami kita, ibu bapa dan anak cucu bukan milik kita. Semuanya milik Allah. Sama ada makhluk yang berakal atau makhluk yang tidak berakal, benda-benda yang mati dan yang bernyawa, semuanya tunduk di bawah kodrat dan iradat Allah Azza wa Jalla. Tidak ada selain Allah yang turut memiliki dan menguasainya. Nah, sampai kekuasaan sendiri adalah milik Allah. Tu'til mulka man tasha. Allah beri kerajaan pada siapa yang Dia kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah cabut kekuasaan dari siapa yang Dia kehendaki. Wa tu'izzu man tasha. Allah akan muliakan siapa yang Allah kehendaki. Wa tuzillu man tasha. Dan Allah akan hina siapa yang Allah kehendaki. Kekuasaan semuanya terletak di tangan Allah. Sebab segala-galanya milik Allah.
Ayat ini memperingatkan orang-orang Nasrani akan kekeliruan mereka tentang Nabi Isa dan ibunya Maryam. Kedua-duanya adalah hamba Allah dan mereka berdua adalah milik Allah. Isa ke Maryam ke semuanya milik kepunyaan Allah. Bukanlah kedua-duanya sekutu bagi Allah atau tandingannya, sebagaimana dakwaan orang-orang Nasrani Kristian. Oleh itu, tidaklah patut doa dan ibadat ditujukan kepada kedua-duanya. Tak. Sebab doa itu sendiri adalah ibadat. Hanya Allah saja yang berhak disembah. Karena dialah pemilik dan penguasa atas alam ini dan segala isi kandungannya. Dengan ini, maka tamatlah tafsiran surat Al-Ma'idah dan berikutnya akan menyusul insya-Allah tafsiran surat Al-An'am. Jadi Al-Ma'idah ayatnya hanya 120. Kita jumpa dalam pertemuan akan datang. Tapi masih lagi ya, ini juz 7. Juz 7. Bukan bermakna tamat juz 7. Baru tamat surat Al-Ma'idah. Nah, berikut ini kita akan jawab insya-Allah beberapa pertanyaan. Jika ada, jadi Ustaz ingin lihat pertanyaan-pertanyaan di dalam Telegram.